Siwmai, diolch yn fawr am y gwylio am y fideo hwn. Fan yma yn mynd i rhagchwilio y meddalwedd gyda'r enw Deno, neu yn y Saesneg Deno. Felly mae'r meddalwedd hon ar gael oddi wrth yr wefan gyda'r cyfeiriad deno.com. Felly, beth ydy'r meddalwedd hon, Deno? Beth mae'n yn gwneud yn gymwys? Felly, os ydych chi'n edrych ar y wefan fan yna, ar ochr chwith o'r sgrin, mae'n dweud uncomplicate JavaScript, neu dadcymlethu JavaScript. Felly, fy amcan ar gyfer defnyddiad o'r meddalwedd hon yw, dwi'n gobeithio fi'n gallu cydbyntyru oddi wrth cod tadiad ysgrifennu'r union yn y iaith rhaglenni JavaScript union yn yr gweithredolyn neu executable ar cyfrifiadur. Achos yn arferol pan ydyn yn ysgrifennu neu rhaglenni union yn yr iaith JavaScript yn arferol ydyn yn ysgrifennu ar gyfer enghraifft ei rhedeg union yn y poriwr, neu os ydyn yn rhedeg gyda'r meddalwedd arall gyda'r enw Node.js, ydyn yn arferol yn rhedeg hwnnw fel yr ysgrif ar y cyfrifiadur neu ar y gwennydd ar y wefan yn edrych yw cydbyntyru union yn rhyw fath o'r ffeil yn gweithredolyn neu executable. Ond y fantais o defnyddio yr meddalwedd Deno hwn yw ydyn gallu defnyddio yr un cod JavaScript neu hefyd TypeScript ac wedyn ei cydbyntyru union yn yr ffeil yr gweithredolyn ac wedyn ydyn gallu dosbarthu yr un ffeil hwn i'r defnyddwyr eraill ar eir cyfrifiaduron eraill hefyd heb yr angen i dosbarthu y llyfrgelloedd yr rhain y bod yr rhaglen neu'r gweithredolyn yn cael ei seledig arnyn nhw. Mae'n rhaid i ni i ddim ond i dosbarthu ddim ond yr un gweithredolyn. Felly, y fantais o'r hwn yw, mae'n hynny yn gwneud yr rhaglenni union yn y iaith rhaglenni JavaScript yn hynod o'r hyblygadwy, enghraifft ydyn yn gallu rhaglenni yr un o'r ffeiliau o'r codtaddiad ac efo rhyw fath o dudalen ar y wefan ac hefyd ydyn yn gallu defnyddio yr un codtaddiad i'w cydbyntyru union yn y gweithredolyn ac wedyn ei dosbarthu union i'w rhedeg fe fel yr rhaglen annibynnol ar yr cyfrifiadur o'r defnyddwyr heb yr angen i gysylltu gyda'r rhyngrwyd. Felly, sut i sefydlu yr meddalwedd hon ar fy cyfrifiadur? Dwi'n defnyddio yr cefnodrefn weithrededd Linux, felly mae'r wefan hwn wedyn sy'n hwyro hynny ac ydyn gallu gweld mae'n tudalen hon wedi dewis dewisiad Mac OS neu Linux ar ein gefn ni. Felly, i'w sefydlu, mae'n rhaid i ni i ddim ond i rhedeg y gorchymyn hwn sef curl, sydd yn cyrchu y meddalwedd oddi wrth yr cyfeiriad ar y rhyngrwyd hwn ac wedyn ei sefydlu ar yr cyfeiriadur lleol. Felly mae'n rhaid i ni i ddim ond i'w copio fe fel hwn ac wedyn i'w gludo mewn union yn y tafellell fel hwn ac wedyn i'w rhedeg trwy bwyso ar y botwm dodiad fel hwn. Nawr mae'r tafellell yn dweud ni cyfyddu'r gorchymyn curl, felly os ydyn rhedeg y gorchymyn which curl neu pa curl, felly mae'r hwn yn arddacau i ni nid ydy'r curl wedi sefydlu ar y cyfrifiadur hwn, felly ydyn yn gallu gwirio hynny trwy rhedeg y gorchymyn sudo ac wedyn rpt cysylltnod ac wedyn cache neu cydfan ac wedyn policy neu adweilwaith ac wedyn yr enw'r o meddalwedd sef curl ac wedyn nawr mae'n dweud nid ydy'r curl wedi sefydlu. Felly, y cam nesaf yw i wneud hynny sef i sefydlu y curl ar cyfrifiadur hwn. Ac efo hyn mae'n rhaid i ni i rhedeg y gorchymyn sudo rpt cysylltnod get ac wedyn install neu sefydlu ac wedyn yr enw o'r meddalwedd curl ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad fel hwn ac wedyn i parhau ymlaen gyda'r sefydliad.
A dyna ni, nawr os ydyn ni'n rhedeg yr gorchymyn unwaith eto, which curl neu pa curl, nawr mae'n bodoli i mewn yn y bygell honno. Felly nawr os ydyn ni'n rhedeg y gorchymyn, curl ac wedyn y dybl cysylltnod ac wedyn help neu cymorth. Dyma'r allbyniad o'r gorchymyn hwn, ac wedyn os ydyn ni'n rhedeg y gorchymyn, curl ac wedyn cysylltnod ac wedyn y prif lythren V ac efo'r fersiwn. Felly nawr mae'n hwnnw yn arddangos yr fersiwn o'r curl hwn. Nawr ydyn ni'n gallu dychwelyd yn ôl i'r gorchymyn o'r blaen, sef i rhedeg yr gorchymyn hwn, curl, ac wedyn cysylltnod bachlltren FS ac wedyn prif lythren SL ac wedyn y cyfeiriad hwn i mewn sefydlu yr deno neu deno ar y cyfrifiadur hwn. Trwy pwyso ar y botwm dodiad. Nawr, mae'n wedi gorffen yr mewn o'r deno ar y cyfrifiadur hwn. Mae'n wedi ein sefydlu i mewn yn yr isbygell dan y paced cartref gyda'r enw dot ac wedyn deno ac wedyn blaenslaes bin ac wedyn deno unwaith eto. Ac wedyn nawr mae'n gofyn ydw i'n eisiau i adolygu gosodiadau cregyn i ychwanegu deno i'r chlwybr i mewn yn y gyfrifiadur ac wedyn dwi'n mynd i dewis ydw. Nawr mae'n dweud mae'r deno wedi cael ei ychwanegu i'r llwybr i mewn yn fy ymgylchiad. Ac wedyn mae'n dweud mae'n rhaid i aldachrau eich cregyn ar gyfer yr gorchymyn i fod ar gael i mewn yn y llwybr yn y ymgylchiad. Nawr mae'n gofyn os dwi'n eisiau i gosodiadu yr cyflawniadau. Felly dwi'n dyfalu mae'r hwn yn cyfeirio at yr cyflawniadau pan ydyn yn adolygu yr cortadiad i mewn yn adolygydd. Felly dwi'n mynd i dewis ydw. Ond nawr mae'r hwnnw wedi cwympo allan o'r cyfrwaith honno. Felly, os ydyn ni eisiau i aldachrau y cregyn i mewn yn yr ymgylchiad bash neu Linux hwnnw, yn gallu mewnbynnu gorchymyn y dot ac wedyn yr symbol, y tilder, sydd yn cyrchioli cyfeiriad o'r bygell cartref ac wedyn blaenslaes ac wedyn y dot ac wedyn y bash rec. Fel hwn, gyda'r bash yn cyrchioli yr enw o cregyn neu cregyn bash ac wedyn rec, run command neu gorchymyn rhedeg fel hwn. Ac wedyn nawr os ydyn yn bynnu y gorchymyn which deno fel hwn, nawr mae'n arddangos llwybr i'r deno. Wedyn y cam nesaf yw i creu y cyntaf rhaglen i mewn yn deno neu i mewn yn JavaScript ac wedyn i rhedeg gyda'r deno yn hytrach i mewn yn y poriwr. Felly os ydyn edrych i mewn yn y tudalen fan yma ar y chwith, mae'n rhoi i ni yr enghraifft. Felly ar gyfer y prosiect neu enghraifft neu esiampl newydd hwn, dwi'n mynd i creu cyntaf bygell fan yma. Ac wedyn i dod yn mewn yn y fe fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd i creu yr ffeil gyda'r enw main.js fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd i mewnbynnu y llinell syml sydd yn ddim ond yn allbynnu y neges hello byd ar cymell i mewn yn y cregyn bash sef hello byd fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd i rhedeg yr main.js trwy'r mewnbynnu y gorchymyn deno run main.js fel hwn. Ac nawr mae'n gweithio. Mae'n rhedeg yr JavaScript i mewn yn y terfynell. Yn hytrach i mewn yn y poriwr. Ac wedyn y cam nesaf yw yn hytrach angen i rhedeg y gorchymyn deno pob tro ac wedyn yr
parameter run I rhedeg cod tarddiad. Os dwi'n eisiau I troi cod tarddiad I mewn yn yr ffeil gwerthadolion, sut I gwneud hynny? Felly, mae'n rhaid I ni I cypyntyru yr cod tarddiad I trawsnewid y cod tarddiad I mewn yn yr ffeil gwerthadolion. Felly, ar gyfer hwn, rydyn gallu gwneud hyn trwy defnyddio y parameter neu dewisiad compile neu cypyntyru gyda'r deno. Os rydyn enghraifft yn mewnbynnu gorchymyn deno ac wedyn compile ac wedyn yr enw o'r ffeil, sef main.js, beth sy'n digwydd, felly gawn ni gweld. A dyna ni. Nawr, os yn y rhestru y cymwysiad mewn y bygell hon, mae gyda ni ffeil newydd fan yma gyda'r enw o'r bygell, sef 26.27a. Nawr, os yn rhedeg yr ffeil hwn, nawr mae'n gwneud yr un peth fel os ond ni'n rhedeg gyda'r gorchymyn deno ac wedyn yr dewisiad neu opsiwn run. Felly ar foment, ni'n ar y llwyfan neu ar yr cyfrifiadur weithrededd Linux, ond os ni'n eisiau I dosbarthu o'r rhaglen hon I defnyddio'r sydd yn defnyddio y cyfrifiadur weithrededd Windows, sut I wneud hynny. Felly ni'n gallu unwaith eto rhedeg ar un gorchymyn gyda'r opsiwn compile neu cypyntyru ac wedyn dewisiad target fel hwn ac wedyn rydyn gallu benodi math o'r cyfrifiadur weithrededd, sef os rydyn eisiau I rhedeg ar Windows, mae'n rhaid I ni I benodi Windows x86-64 gysylltnod PX gysylltnod Windows gysylltnod MSVX ac wedyn yr enw o'r cod tarddiad sef main.js unwaith eto ac wedyn pwysio ar y botwm doddiad. Nawr, os yn rhestru cymwysiad mewn yn y bygell hon, mae gyda ni ffeil newydd yr hwn yn gallu ei rhedeg mewn yn y cyfrifiadur weithrededd Linux. Nawr, ydw i'n mewn yn yr cyfrifiadur weithrededd Windows, ac os ydyn yn rhestru cymwysiad mewn yn y bygell hwn mewn yn Windows, mae gyda ni ffeil fan yma gyda'r enw 26.27a.exe. Felly, mae hwn yr un ffeil oedd wedi ei gypyntyru yn gynerach mewn yn y cyfrifiadur weithrededd Linux, a bydd hwn yn rhedeg mewn yn y Windows. Felly, cawn ni'n gweld os ydyn yn nawr mewnbynnu yr enw o'r ffeil, sef 26.27a.exe ac wedyn pwysio ar y botwm doddiad. A dyna ni. Mae gyda ni yr un arbenniad fel o blaen. Mae'r rhaglen hon yn gweithio yn llwyddiannus. Felly, I grynhoi beth digwyddodd mewn yn y fideo hwn, ordyn yn llwyddiannus I ysgrifennu gyntaf yr ffeil cod tarddiad syml mewn yn iaith rhaglenni JavaScript. Yn arferol, mae'r iaith rhaglenni hwn yn cael ei rhedeg mewn yn y poriwr neu ar y gwennydd trwy'r meddalwedd fel Node.js fel enghraifft, ond gyda'r meddalwedd gyda'r enw deno, ordyn yn llwyddiannus yn gyntaf I cypyntyru yr cod tarddiad JavaScript I cynhyrchu yr ffeil gwerthadolion sydd yn gallu rhedeg mewn yn yr cyfrifiadur weithrededd Linux heb unrhyw dyfyniadau neu llyfrgelloedd. Ac wedyn ar ôl hynny, os yna'n gallu cypyntyru yr un cod tarddiad JavaScript hefyd I cynhyrchu yr gwerthadolion sydd yn gallu rhedeg mewn yn yr cyfrifiadur weithrededd Windows. Felly, dwi'n canfod hynny yn rhyfeddol iawn, ac mae'n hynny yn agor yr posibilrwydd lle yn gallu
datblygu yr un cortaddiad ar gyfer yr porwr, ar gyfer y gwefan, ar gyfer yr cyfrifiadur lleol sy'n gallu redeg Linux neu Windows trwy dim ond yn unig yn benodi yr opsiynau neu diwysiadau yn benodedig pan ydyn yn rhedeg acronym Deno i cydbyduru yr gwrthdadwyolion perthnasol i'r ymgylchiad neu llwyfan neu'r cefndirfwydydd defnyddiwr. Felly, dyna ni gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff yn iach a hwyl.